Et le numéro 10, être disponible de réparer les torts et demander pardon quand il le faut. Kuwa tayari kuomba msamaha na kutengeneza wakati ulingia makosa. Quand ça ne va pas, wakati kuna lisiloendeka, vous dites à l'autre, je m'excuse, pardon chéri, pardon. Unaambia mwenzako tafadhali nisamehe sikukusudia. Quand c'est l'homme, il peut dire pardonne-moi ma chérie. Wakati ni zamu ya mume anamwendea mkewe na kumwambia mpenzi nisamehe tafadhali. Quand quelqu'un te demande pardon, des fois tu sens que ça te donne la joie. Unajua wakati mtu anakuja kukuomba msamaha, mara unahisi kuwa inakuletea furaha. Ça te donne quand même le sentiment qu'il a reconnu qu'il m'a blessé. Na inakupa wazo ya kujihisi kwamba ah mwenzangu amejitambua kwa nilikosea. Et ça vous cimente encore. Na inakutia nguvu tena. Imaginez-vous le foyer dans lequel l'autre dit qu'il me fasse du mal, qu'il me fasse quoi que ce soit, il ne le reconnaît jamais et il ne demande jamais sasa, pardon. Sasa jiulize bunyumba kwenye mtu anaishi na kusema mwenzangu anikosee, hakuna siku anajitambua kana kuniomba msamaha. Jiulize mtu huyu atakuwa katika hali gani? Moi je vais terminer par là. Mimi nitamalizia hapa. Je vais vous demander que nous courbions nos têtes. Nitawaomba tu tuinamishe vichwa vyetu. Courbe.